Sanibonani molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ugcina ke benovusi babuyele kuwabo. Uvusi uthethi mababuyele endlini, ugcina wathi hayi nalapha siright. Uthe ufuna uba sendaweni apho uzorelaxa khona. Nam ndiyathanda ukuba comfortable. So xa silapha ekhaya kumnandi. So ke baye babuzwa ke sebesetafileni ke ngoku into ba ke ngoku indlu le yenu benihlala kuyo nithini ngayo. Bayatsho izitori ezininzi wethu, kodwa ke unjengaye wathi naye iyamothusa into yoba abantu bathi besanda kutshata babe besithi gqibisi besithi bazohlala kwamawabo. Wathi kodwa ke asina problem as long as ingazuba khona iinkomo ezimbini esibayeni esi-1. Hayi ke bihlekwa nje, kodwa uthe uwenzeni yena kuzoba mnandi kukhona ugcina novusi kowabo. Kodwa ubuso bona bebungathethi loo nto. Uwenzeni ke noSbongile basaqhubeka ke benzisana ii-lessons ze-computer. So uSbongile uzimisele kumnandi, bangqangqa nasebhedini bobayi-2 aba bantu. So akabikho mntu, kodwa ke seyibonile le nto yabo, le relationship yabo bobayi-2. Ukwenzo uyafa ke nasi-stress, ngumbuzo awubuzwe nguSbongile woba wake walala na engatyanga. So nje uhleli noNomalanga ungathi kude, ucinga kude nje, kodwa uye wabuza ke kuNomalanga uba wake walala nengatyanga. uNomalanga waphendula nje into uyibonayo uba akayikhange ayijonge noba le mpendulo lo mbuzo uyangaphi. Uthi ewe xa efastile uyalala engatyanga nje, otherwise akho nto itheni. Wabuzwa waye embuza lo mbuzo, hayi ke Kwenzo akathethi nyani. Uthi hayi besenza nje i-research ethile, otherwise ubecinga into yoba mhlawumbi abantu yeyiphi indlela angenza ngayo ukunceda abantu abasweleyo kwi-communities. And akukho ncoketheni kubo bobayi-2 neSmile. Soze usibone Kwenzo xa behleli bobabini noNomalanga bayabhorana nje. But into ethethwa yinye into ene-content phakathi yezinto zikaNomalanga azenzayo. Otherwise akho nto itheni, nee-celebrities kuphela incoko yabo. But akufani naxa ehleli noSbongile. Sbongile uready ke for uhamba sepakishile, uzihlelele noNeli embalisile buzohamba. Ngelingeni ke ude wahamba ke, uthe xa eyophuma egeyithini ke wafika kukhona uKwenzo naye ephuma, wambuza ukuba uyaphi. Wabe sesitsho ke into yoba uya erenkini uyogibela iiteksi ezibheka eXhopho. Wathi uKwenzo makagibele, unelakhi ngoba naye uya eXhopho namhlanje. Wakhwela ke uSbongile, kodwa uqala wathi hayi ndizokubhatala ke imali bendizobhatala ngayo eteksini, and okunye mna bendisazodlula eRichmond ndiyothenga igrocery. Wathi uKwenzo ngena. Wabe sithi uyathanda uqhula etsho kule phathi yoba yethu uzobhatala. Ndingathi ndibhatalise wena masihambeni bemkake. Endleleni ke okokumnandi ke kuhanjwe kuncokolwa ke. Wathi apha endleleni ke ubethelana noKwenzo khona into azomxelela yona, afuna ukumxelela yona, azomnika impendulo. So wabe sisithi impendulo yaloo nto ke is no. Uyabuza komnye yintoni uthetha ngayo, wathi ke no, laa mpendulo ambuze ubundibuze wona yoba ndakandalala ndingatyanga. Abe sesithi kuSbongile hayi kodwa ke Kwenzo ngengombuzo okwenza endandobuzela uba uzufilishe guilty. Ndibuza nje since ndibona into yoba abantu ingathi abaphathekanga ngendlela erayithi. Wabe sesetsho uKwenzo into yoba hayi yena seyede wenza ne-research eninzi, wabona into yoba abantu bayinqwaba abantu abalala bengatyanga, bekhuza kuSbongile etheni bengayijonganga ngaloo ndlela ke into yoba bangade babe bangako ke abantu. Kusho ukuthi umsebenzi awukho. So bahambile kapha endleleni, kuSbongile hamba emkhombisa kapha endleleni isikolo wayefunda kuso nebanga wayelihamba xa esiya esikolweni. Kwenzo uyayihleka yonke le nto, ucinga uSbongile uyajoka, yena uSbongile uyayihleka. Uthi sesihamba apha, sihamba siguga izihlangu, uphelelwe sisihlangu, uhambe ngenyawo, imvula iyanetha kuthini. So Kwenzo akayazi ke nalaa mpilo. So yonke ke ngoku le nto intsha kuye xa selihamba noSbongile embalisele. So bahambile ke behambe bencokola ke kumnandi ke apha endleleni. Bade bawufika ke wathi ke uSbongile ucela amshiye apha ngasevenkileni angade ayongena ngakowabo. Uthe ke ukwenza okay ke uzokwehla ke ayomphathisa. Uthe xa esihla ke bayephuma beyobamba impahla, uSbongile waphantse wawa ke. Uthe engekawi ke njalo wawukhaleza wambamba kuKwenzo. Ukumbamba kwakhe basondelana bancumela. Yabona saSmile sinalaa ntlantsi yothando. Ncumelene bathe besancumelene bavele beva ngevoice ke. Ethi Sbongile, bakhaleza bohlukana ngespeed. uSbongile mosivoice iyayazi kanti ngutatakhe wama noDeliwe. Uthe xa bejikayo wabesebulisa utatakhe wangabi lihlaza futhi.
wabulisa wavuma uSibongile wesembuza uba ngubani lo wamba naye. Hayi ke usizo beluku Kwenzo ebusweni ke size la uSibongile phofu naye ke noba beyicinga into ba babanjwe bebambile as much as bebengenzi into bobayi-2. Sibongile akakwazanga uphendula uba ngubani oko sithi ngu Thulekile kangaphenduleke. UDeliwe kangatshonela imdaka kodwa into endiyaziyo uba uDeliwe ujonge lo mfana wama ngale moto nemali akacinga uba inoba ikhona kulo mzi izawukwazi ukumsebenzela ngoba andithi abantwana basebenzisela into yoba beze nemali endlini. So andazi ke ubuzothini. Enkosi ke cela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.